过来，过来。路飞。我刚才跟人聊了一下，说这片地儿啊，你看我们现在在这坝上，这个地方是以前火山爆发的时候，这里面全是火山灰。所以你看现在底下长的这个草木都非常的茂盛，所以说火山灰营养确实可见一斑。这个地儿真的太棒了，环境非常好。然后这块地应该是属于政府的，所以也没有人能占。这个地儿就叫 Eco Park， 算个生态公园吧。这边是全是草木，然后对面有水，真的非常非常棒这地儿。加上今天阴天，一点都不晒，简直太棒了。With colors shining so bright, embrace your true self, darling. Just be Pwede hawakan na. Hello. Walang tao sa卢比正在和最开始Astra in the tree， 刚说完卢比和 Astra 飞，结果 Astra 上树了。Yeah, Luffy here, but I think Astra in the tree. Luffy 在这儿 ，flying with other birds. Oh, this fly he flew so long. Luffy. 啊，真棒！